Shim katharna, pulpit hila katharna, mi saikorala kathar sāsa. Ithumwui alungli ningkhamong chukakharar maleilākla, ithum saikora ning kathar eina shimlung hili kashika Varivarāwui tui nganāngarumsa. Yaokahomali, church member saikorali iwui khayākashi ringkaphā gift chiwui vangla ningshihaira. Yaokahoma saikorali iwui khayākashi phongshokdalei, ishiwui General Secretary, TNBC, TBCA wui einala member, office wui einala rādalei, ishiwui ETNBA wui Executive Secretary Reverend Sorengam, Bible College wui Principal President la theidalei, khangatei kachungkha all faces, aja kasāngkha matheila, aja kathei kachungkha, yaron mathākhamei, ngalāla mathākhamei, preinaobing kachungkhala kathei samphangda ringphāya. Nathumwui ningli i hi lecture kasāng kasā marāwa chang. Sāka, kasāng kasā, okay. Kha matheikhavai, ithum ningsanglāk eina tuikhur khani akha hi ningli haikhavai, ina atam kashika hi khuihaoka. Mikahaiya theme chi, "My house shall be called a house of prayer." Iwui shim hi yur saikorawui vang, teokha tāmeika. Seihā sākhavai shim hora, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ, ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ church. Church ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯪ. ꯁꯪ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯅ ꯈꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ, ꯁꯪ. ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ church, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. To pray and to be full of joy. ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ. To accept the burnt sacrifices on the altar. ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯅ ꯏꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏꯀꯣꯔ ꯍꯤꯅ ꯑꯔ ꯎꯛꯂꯨꯡꯂꯤ ꯚꯔꯤꯚꯔꯥꯂꯤ, ꯚꯔꯤꯚꯔꯥ, ꯏ ꯅꯋui otram ngathāga. Varivara, i khamashung mi sāga. Iwui morei khapheomilo. Ina matuiyon kahai, ina plan sāyon kahai, Proho nana khakhuimilo, ungshung ngasakmilo. Inaongarābingli lairik khathem ngasakmilo. Varivara, ishāwo kazā haowa, ishāni kazā haowa, iranao kazāda sānghaira, kharaimilo Proho, na maningla katei maleimana. Burnt sacrifices. Burning your senses. Nawui ning chi chuilaga Proholi kachikat. Prohona khuimi khavai apamna. Sabbath. Atam akhali Sabbath kaji hi ngasām kakhui zimikshok dala khuisāya, shiyan chikan mayon khavai, Proholi otram ngathā khavai, ara ithumna chi Sabbath chi mamayonlila, Prohowui zimiksho, Proho Jishu Khristawui ringkhalui zimiksho, Sunday, the Lord's Day hi shimkhurbing ngarumda khorumkhavai, ngachon ngarokkhavai, kachamnao marānaobingli yangsangkhavai, phaningmikhavai zimiksho ngasā kahaina. Church hi, Vareshim hi a house of prayer, seihā sākhavai shimna kaji hi ithum machukngarumsa. A place of propagating peace. Yum ashidadi taptha indaba vahai vata thokkani. Pukchel linjel manabagi wahai ngangani. Church ashida akai atekki wa ngangba yade. Church ashida nattaba divisive hearts, akai atekki, aduga khun kainingai, church kainingai, sagai natei kainingaigi mapham ashida wari sāba yade. It is not a place of division. It is a place of unity, bringing people together in one accord. Wahai amagi makhada, roof amagi makhada, Ishorna pamjabadi phaningmikhavai, phaningmikhavai zimiksho ngasā ngasak kahaina. A place of praise and worship. Varivarali masotmikhavai apamna. And to evangelize. Jishu khangdaba mishingbu Jishugi lambi takpipham. Achumba Shastragi wahai ngangpham. Varivarawui tui kazanna tui chi pheikhangarum, phaptākhangarum apamna. A place to bring unity. Church ashida apunba, punna leiminaba, hingminnabagi wahai leitadu ngangani. Hiliva khokkha sākhavai tui chieina matuira, khuirākhavai sāra, to build up broken relationship. Church ashidadi kaikharaba relationship tu mensingningaigi wahai ado ngangkadobani. A place to thank God. Ishorbu thagatphamni, and for everything to spread the message of love. Yam laina haidoiko. Love. Nungshibagi wahai. We talk about love. Akhoina nungshibagi wahaisi ngange, but we don't really keep the love. Asengba nungshibado Christian singgi pukningda yam wana thoi. Adubu church ashidadi nungshibagi message tu ngangkadobani. To pray God for forgiveness. Church ashidadi ngakpiyu, chanbiyu haibagi wahaina thanhankadobani. And to follow his teachings. Jishu Khristagi teaching do akhoi taduna leikadobani. Theological writer. Yam lairik haiba, lairik kathema theology chuilāk eina tamkhui kahaiya mibingwui lairik chi ina ngahiaolaga pāyang kajina. Thākha church hi khikhala chieina ana kakapi chi, the church exists for evangelism. Thākha ithumwui church hi ashangva shitsang kahaiya, Jishuli shitsang kahaiya mibingwui kazipkhavai apamna jiakha, hiwui eina church hiva mission leira. Mission makhaleiya church hi kathi church na. Mission chiya khikhala jiakha evangelize sāra. Makashābingli shāngasakra, makatheibingli theingasakra, mavākashung chili vāshungngasakra, khipāna initiative khuira, church na khuira. Thākha church wui responsibility hiva khikhala jiakha evangelism. Nathumna apam hiwui eina Jerusalem hi kuimareida, Jerusalemli kateo katāmeida Samaria, kala chili tāmeida to the end of the world, okathui achithek mati vāshungda nathumna pao hāshokra. Hi evangelism na, hi church wui mission na. And this is number one for soul winning. Manglā yuikhui khavaiya, ning ngatei khavaiya, ngarum khavaiya, Prohowui shimli ngayinkhui khavai, reaching the lost, shimān kahaibingli phākhui khavaiya apamna. Number two, the church exists for discipleship. Now, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ, we are all disciples. How do you know? ꯅꯪ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ disciple ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ? How do you know? How do you express? Na hi Varivarāwui kashura akhana kaji hi na kathāda proof sāra? Number one, you read the Bible. Number two, you praise Him. Number three, you take out nawui khalei katonga chi khuishoklu. Proho kachamnaobingwui vang i mavārarmara, iva makatheiya mangkhamana, iva lui khavānaona, iva ojā sāya, iva government wui employer akhana, iva nawui tui chi vālaga pao mavāhāshokrarmara. Kha Varivarā, iwui pocket li lupā 10 manglala, 100 manglala, chungmeidala mipaiya. Proho, ina mavālala, vākashapabingli thang ngazin chara mitkhavai kannavairanu da kachikat chi. This is the place. Hi chikat khavai apamna. Na chi chithākha, you are the disciple. And na disciple la sāhaoda, you are discipling others. Ara nawui eina mi kateina shikhuiki kajidala. Iwui wuklungli chara tālaga, ina kahaoching kaji maram khani lei. Kahāngva mahāngngaimana. Tangkhul katonga ngarumlaga Vareli masot khami atam i matheini khala chang. I zanglaga Tangkhul katonga church li akhava, church wui kathāna, association wui, convention wui leaders, chiwui structural issue chili differences leingaroklaga, mik makheingarokta, mathāda mangahānkhangarok kasāng kahaira. Varivarā, kahaona rajang, laala mashunglāk eina sāngaiya, laala ngateingarok hai. Bible va leikhalei ranu. Iwui kakahao chi thāda kahāngmana. Kha hi, it is a matter of church. Church wui matter na. Laga church wui matter hili yangshat, yuishat, differences hi maleipaimana. Ara, the church exists for discipleship. Ila, chiwui, Jishu Khristana hāngkahai. Okathui apam kachivali vāda pao vāhāshoklu through this church. Welcome sādalei kathar member bingli. Ringphāya. Ashama khararchan sānaosei. Ina statement, five important statement of the church. Spiritual maturity. Manglāwui mature kasā. Atheila mature sākha shaiphāmeiya jida chang. Chieina spiritual maturity kaji hi ithumwui church li leingasakngaiya. Hili, a new birth experience. Church hiliva pharāluishit kahaiya mibing china puingasakngaiya. Hi church wui number one statement. Number two, congregation, community chi khokkha sālaga Vareli khokharum chi leingasakngaiya. Number three, church wui mission chi commitment leilaga church wui ot mangā chi khuingasakngaiya. Number four, otram khangatha, Proholi otram khangatha kaji hi, serving the Lord, ministering to others faithfully. Ningtonglāk eina service chi mingasakngaiya. Number five, growth. Reikasang chi leingasakngaiya. Spiritually shared. Nana mi kateili manglāwui, manglārinwui sharing sāda khalei, tui matui sāda khalei, saikora chi, ara nana machutki kaji pava, you are growing in Christ. Nana ningtonglāk eina otram ngathangaida khalei chi, you are growing in Christ. Kha nawui wuklungli differences, miwui idea li nana ngateihao jihaiakhava, and you don't realize it. Laga na matheithu kaji, mina hāngmiakha, oi, nawui chi mi katongana mamayāmakho jiakha, nana chili ya da hamsangakhava, you are growing in Christ. Jishu Khristana Jerusalem sākhamathā chi church wui purpose masāthura kajina. That is very clear, very clear. Jishuna iwui shim hi hithāda kapihaida lei, Isaiah 56 wui verse 7 chili, chālaga pi ana quote sālaga, Vareli khorumkhavai sāki kajina, kha chi, Jishuna kahāng chi, awui maringkaphā Jishu Khristawui malung khavāt chi, nathumna iwui shim hili khali kazāwui shim sāngasakhaira. What a sad thing. Malung, ithum malung makazāmara chi. Jishuna hāngda khalei, nathumna iwui shim hi a den of robbers, khalibingwui akhur sāngasakhaira. Nathumna, nathumwui tongzākhavai, selfish ends wui vang shichinda lei church hili. Material profit wui vang nathumna sāda lei. Self-centered nature, na khalattawui egocentric sālāk kahaiya, mai kakhavai, nawui langsot chi mili chitheikhavai, nana chi sāda lei. Chieina, Jishu Khristana nawui business chi material business masāpaimara, khukai ramkai mashokngasakpaimara, khalattawui interest eina. Ina kathānana, iwui tui eina vaira, ina hiwui pioneer na, ina sākharena, pastor, ina hiwui vision hi mikharena. Therefore, I am very important person. It is your thought. Chiya nawui kaphaningna, not Varivarāwui kaphaning maningmana. Hi ithumli hi hāngngasakngaiya. Credit khuikhangai chi, church wui khamathā mangā katongawui credit khuikhangai chi, chi nawui interest na. Now you think, na Varivarāwui interest eina sāda leila? Jishu Khristana church sākhamathā hiwui, ana kahāng iwui shim hiva khorumkhavai apamna. Chieina chikathā ning makathara business sākhavai, ngamu ngarokkhavai, party khomlaga, micham khom ngaroklaga, ngamu ngaroklaga, party system ngavālaga, iwui church chi iwui church wui kharin maningmana. Divided church, corrupted church, missionless church. Hikathāthā hiya church wui kharinli mazangmana. Church hiya Khristana founder na. Chieina mikumo khipānakha hiwui title mangapaipaimana, kala credit la makhuiaranu, khuikhavaila maphaningaranu. Church wui purpose hiya kathara tui matuikhavai, kathara pao haoshokkhavai, discipleship ot sākhavai, kakazā raimikhavai, wortam ringmangā khuikhavai, Varewui pangshap pokhuikhavai apamna. Chiwui vang eina Khristawui thikashurabing kazipkhavai shim, khorumkhavai shimna kaji hi Jishuna tharzā eina tamchitheihaira. Kenneth L. Coburn ithumwui laa, khokharum laa number 12 chi ina rarra pā kajina. Ana church wui maramli, seihā kasāla tamchitheimilu, nakhon shāngasakmilu, Proholi masamphangakha manglā chingri mahairar, nawui ngalemli pamda iwui ning theikhui, nawui ning theikhuingasakmilu, thangkachida nali phāli. Ina verse 4 chili pāta kajina, mi saikorali ningtongda leikashi tamchitheimilu. I laa chi leishina phalunga ya. Mi saikorali ningtongda leikashi tamchitheimilu. Yuikashi, yangkashi, shimānkhavai nana thimihaoda, ithumli ngakai khangasak kaphā kho. Domestic war. Hi, ana kahāng, phākho chi sākhaimihaolu. Awui seihā chi, nawui lukhamashan ithumli milu, he Proho. I khalatta mangli leikashi shimān ngasakmilu. Khayui pangshap chi namangna mishapa, he Proho. Leikashiya Vareshibing, ithumwui church wui purpose hi hina. Ithumwui church ngavāsera, mashunglāk kahaiya purpose chili, ithumla church wui ain chi shurlaga ringrumsa. Chadong New Site wui church, hiwui member bing saikorali congratulation, shim kathar sākhuihaira, ithum saikorali ringphā ngasakhaira, ashamala phazatla mira jihaira. Ithum chili ringphāmeida samphangluishitsa, Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen. Thank you.